Geometreg cyfesurynol ni'n mynd i ymchwilio i fewn i yn y sesiwn pontio yma. Mae 4 darn i'r cyflwyniad yma. 3 ohonyn nhw, byddwch chi wedi gweld rhannau ohonyn nhw yn tygau, ond ni'n mynd i fod yn datblygu'r technegau, chi wedi bod yn defnyddio'n tygau ar gyfer anghenion safon uwch. Y pedwerydd un bydd yn weddol yn newydd. Rhai o'r sgiliau yr un peth. Felly, yr un cyntaf, canolbwynt, pellter a graddiant rhwng 2 bwynt. Yr ail un yw dod o hyd i linellau paralel a'r perpendicular a'r priodweddau. Y trydydd un, darganfod hafaliad llinell os roddir ei raddiant a chyfesurynau 1 pwynt ar y linell. Dod o hyd i hafaliad llinell. A yn y pedwerydd peth, defnyddio hafaliadau cydamserol, ond trwy hyn gyda llinell a cromlin quadratic yn croes stori. Felly, yr un gyntaf, canolbwynt, pellter a graddiant rhwng 2 bwynt. Dod o hyd i'r canolbwynt, os oes 2 bwynt yn ni'n gael yn x1, y1 a x2, y2 i ddangos rhwng 2 bwynt gwahanol. Felly 1 pwynt a 2 pwynt gwahanol, yr x a'r yr cyfesurynau, a dod o hyd i'r canolbwynt, beth ych chi'n neud yw cymeryd cyfartaledd yr x a cyfartaledd yr y. Felly chi'n ador ddwy x a rhannu dy 2, a ador ddwy y a rhannu dy 2, a dewch chi o hyd i ganolbwynt rhwng y 2 bwynt yna. Y pellter rhwngddyn nhw, wel trwy mae dynnu'r 2 bwynt, x1, y1 a x, y2, a ni'n mynd i ddefnyddio Pythagoras i ddod o hyd i'r pellter rhwng y 2 bwynt. Felly, dychmygwch llinell rhwng x1 ac x2 ar hyd yr uchelin x. Felly'r pellter ar draws, bydde x2 tynnu x1. Ni'n sgwario hwnna. A wedyn ar gyfer yr ni'n neud yr un peth, felly'r pellter i fyny rhwng x1 a y2, tynnu nhw wrth i gilydd a sgwario nhw a cymeryd ail isradd yr canlyniad. Felly, math o Pythagoras, pellter di sgwario, bydde y 2 bracet wedi sgwario ar wahân, felly'r hypotenuse di sgwario yn hafel i swm sgwario ar ochrau bura, felly y pellter bydd ail isradd, y pellter yr hypotenuse, bydd ail isradd yr mynegiadau yna. Gewch chi weld mewn llun wedyn sut mae hwn yn gweithio. A graddiant ni angen yw'r gwahaniaeth yn y dros y gwahaniaeth yn x. Felly, yr y2, y pwynt 2, gwahaniaeth yn y pwynt 2 tynnu'r pwynt 1, ar gyfer yr rhannu y gwahaniaeth yn x. Felly, dyma lun i ni gael gweld beth sy'n digwydd. A mae dyn ni 2 bwynt a yn 4,2 a b yn 8,10. Felly, i ddod o hyd i'r canolbwynt, dyna x1, x1 a x2, y2 gyda ni fanna. Nodi pa un yw pwynt 1 a pa un yw pwynt 2, fel bod ni ddim yn gwneud camgymeriadau. Felly'r canolbwynt yw, chi'n cofio na'r ador ddwy x, felly ador 4 ar 8 a haneri fe, so mae 4 a 8 yn 12, haneri hwnna'n 6, 6 ar draws yr uchelin x, a ador ddwy y, felly 2 a 10 yn rhoi 12, rhannu dy 2 yn rhoi 6. Felly mae'r canolbwynt yn y pwynt 6 ar draws a 6 i fyny, 6 ar draws o'r tardd a 6 i fyny. Felly dyna canolbwynt y linell a b. Y pellter rhwngddyn nhw, felly ni angen y pellter rhwng, felly dychmygwch triongl sgwar yma, a ni'n mynd i gymeryd y ddwy x, felly y gwahaniaeth rhwng y ddwy x, cymerwn ni'r un fwyaf, tynnu'r un leia, felly 8 tynnu 4, a mynd i fod yn 4 i sgwario, sy'n 16, a wedyn y ddwy yr ochr fyr arall, yn 10 tynnu 2,
wedi sgwario, sef 8 wedi sgwario yn 64. 64 add 16 yn 80. Felly, ail isradd 80 yw yr ateb. Ond, fel arfer, maen nhw'n gofyn i chi symleiddio fe. Felly, mae 4 wedi sgwario yn 16, a 16 llos i 5 yw 80. Felly, 80 bydde 4 llos i 4 llos i 5. Felly, cymryd y swrd mas, a mae gyda ni 4 ail isradd 5 fel ateb. Y graddiant, wedyn ni, y graddiant rhwng A a B, os chi'n cofio'r gwahaniaeth yn Y, rhannu'r gwahaniaeth yn X, a mae'n bwysig tro yma bod chi'n dechrau, na pam mae fe'n bwysig bod chi'n nodi pa un yw 1 a pa un yw 2. Felly ni'n cymryd 10 fel yr un ucha tynnu'r 2. So 10 tynnu'r 2, mae'n rhaid ni gymryd yr X o'r 1 pwynt, felly 8 tynnu 4, a ni'n cael 8 rannu 4 sy'n 2. Felly graddiant y siap yma, y llinell A B yma yw y 2. Felly fformulau ydych chi fyna, i chi gael trio cofio. Digon rwydd, y canolbwynt yw hanner ffordd rhwng y 2 bwynt, felly chi'n ado'r 2x, rhannu dy 2 a'r 2y, rhannu dy 2. A'r pellter rhwngddyn nhw yw'r Pythagoras gyda'r gwahaniaeth yn x di sgwario a'r gwahaniaeth yn y di sgwario, a wedyn y graddiant yw'r gwahaniaeth yn y rhannu dy'r gwahaniaeth yn x. Felly, sef fi 2 bwynt arall, nawr mae'n amlwg bod hwn yn dod lawr, felly dyle fod graddiant negatif dyn ni. Mae 2 bwynt gwahanol dyn ni nawr. Canolbwynt, nodi pa un yw 1 a pa un yw 2. Felly canolbwynt, so minus 2 adio 4, rhannu dy 2, felly mae hwnna'n dod yn 2 rhannu dy 2 yn 1, a'r 1 ar 10 adio 7 yn 18, rhannu dy 2 yn 9. Felly canolbwynt yn 9, a dyna fe i chi yn ei le. Y pellter rhwngddyn nhw, nawr mae chi fod yn ofalus nawr, mae ydych chi minws yn dod mewn. Felly 4 minus 2 sy'n mynd yn plus 2, felly mae 6 di sgwario gyda ni fyna. Ar gyfer yr mae'r 7 minus 11 sy'n dod yn minus 4, a minus 4 i gyd i sgwario yn mynd yn plus 16. 2 minus yn mynd yn plus 16. Felly mae ail isradd 52 gyda chi, neu fel syrdiau, chi'n gallu cymryd 4 mas o fyna, cymryd ail isradd, felly 2 ail isradd 13, yr un peth a ail isradd 52. Mae'n dibynnu ar y cwestiwn. A graddiant eto, nota, graddiant o C i D. Nawr, mae'n edrych fel bod yn mynd lawr, felly ni angen gwahaniaeth yn Y, felly 7, hwnna'n yn ail i ni, 7 tynnu 11 yn mynd yn minus 4, a 4 minus 2 yn mynd yn plus sy'n mynd yn 6. Felly minus 4 dros 6 sy'n rhoi minus 2 dreian i ni. Felly mae'r graddiant yn dod lawr rhyw, felly mae minus 2 dreian fel wnaethon ni weithio mas o'r cyfesurynau. Mae'n helpu bob amser i chi gael creu braslun fach o gwmws beth sy'n digwydd yn y cwestiynau yma. Llinellau paralel a perpendicular. Felly, os yw'r 2 linell yn paralel, mae graddiant, mae ganddynt yr un graddiant, a ddau nhw ar un graddiant. Cofiwch, i ddargarfod graddiant M ar gyfer llinell, mae angen i'r hafaliad fod yn y ffurf Y yn haflu mx plus C. Y yw'r testyn, M yw'r graddiant, C yw le mae fe'n croesi'r uchelyn Y. Hwna o gwaith tygau. Felly, os yw 2 linell yn perpendicular, croesi'r ongl sgwar a'i graddiannau yn M1 ac M2, yn ôl i tren, bydd lluoswm y ddau graddiant yn haflu minus 1.
Hynny yw bod M1 lluosi dy M2, graddiant y ddau yn haflu minus 1. Felly dyma ni ddau bwynt, yr un ddau bwynt ac o'r blaen. Dyna ni, a ni angen dod o hyd i'r graddiant, a ni wedi dweud y graddiant tro diwetha, a B. A B, rhwng A a B, oedd y graddiant yn 2. Mae hwnna'n golygu, pob un ar draws, ni'n mynd lan 2. Os chi'n cofio beth yw ystyr graddiant. Nawr te, ni angen dod o hyd i graddiant y linell EF, sy'n yn perpendicular i'r linell AB. Graddiant y linell EF yw, felly, llosir ddau i fod yn minus 1. Hynny yw, os ni un gyda ni, os ni angen dod o hyd i 1, lle ni fynd ar M2 ar draws a rhannu fe, felly mae minus 1 rhannu dy'r graddiant gyda ni ar gyfer yr un sy'n perpendicular. Felly ni'n gwybod graddiant AB, felly minus 1 rhannu dy graddiant AB yw minus 1 dros 2. Felly graddiant EF yw minus 1 dros 2. Y ddau bwynt arall ydyn ni, tro diwetha. Felly, y graddiant wnaethon ni weithio mas y tro cyn ni yn y sleid diwetha oedd minus 2 dros 3. Felly ni angen nawr dod o hyd i graddiant linell sy'n perpendicular i'r cyda a GH i ni angen dod o hyd iddo. Graddiant y linell GH sy'n perpendicular i'r linell cyda yw, felly mae'r M ni angen dod o hyd iddo yn haflu minus 1 dros y graddiant ni'n gwybod. Felly minus 1 dros ffracsiwn a mae fe'n minus. Felly minus dros minus yn mynd yn plus. A 1 rannu dy ffracsiwn, chi'n troi'r ffracsiwn penny weired a lliosi gyda fe. Chi'n lliosi dy'r cilydd. Felly mae 3 dros 2 dyn ni fel graddiant GH. Darganfod hafaliad llinell os ydyn chi yn cael graddiant a chyfesurnnau pwynt ar y linell. Graddiant y linell a pwynt arno fe. Felly, os oes gan linell graddiant M ac yn mynd trwy'r pwynt sydd â chyfesurnnau x1, y1, hafaliad y linell yw y, felly'r gwahaniaeth yn y cyffredin a'r pwynt penodol y, yn haflu'r graddiant M, y gwahaniaeth rhwng M cyffredin a'r x1 penodol. Felly y cyffredin minus y1 yn haflu M x cyffredin minus x1. A hwnna wedi dod o M yn haflu'r gwahaniaeth yn y dros gwahaniaeth yn x. A ni wedi lliosi dy'r gwahaniaeth yn x. Y cyffredin, pwynt cyffredin ar y linell yw EX a pwynt penodol yw Y1, X1, X1, Y1. Fi'n mynd i ddefnyddio'r ddau bwynt oedd gyda ni cyn ni. Ni'n gwybod bod graddiant hwnna yn 2, felly bydd ni'n gallu defnyddio yr M fel 2, a ni'n mynd i ddefnyddio'r pwynt A fel y pwynt penodol. Felly A pwynt penodol yn mynd i fynd yn X1 ac Y1. Felly'r hafaliad y linell yw Y minus 2 ar gyfer yr Y penodol yn haflu graddiant 2 lliosi X cyffredinol minus X penodol y 4. Gyllen ni fod i defnyddio'r pwynt arall. Felly os ni moyn defnyddio pwynt arall fel y pwynt, gen i weld gan yr un ateb. Felly Y minus yr Y penodol yw 10, a yn haflu 2 o'r graddiant ar gyfer y 2 ohonyn nhw, ar x minus x penodol sef yr 8. Felly ni wedi defnyddio y B a ni wedi defnyddio'r A. Mae'r hafaliadau uchod yn gywerth a gallwn hael drefnu i roi. Ni'n gallu ail drefnu unrhyw un y ddau yma a gewn ni Y yn haflu 2x minus 6. Y, os a fi ar 10 draw, mi ddim plus 10, 2x minus 16 plus 10, yn mynd i roi minus 6. A'r un peth ar gyfer y top, gallwn ni ail drefnu hwnna
a gewn ni'r un hafaliad. Felly, ysdi mas pa bwynt, dim ond bod gyda ni un pwynt a'r graddiant. Ni'n gallu ysgrifennu hafaliad llinell yn y ffurf 2x minus y, dod ar y draw, minus y, minus 6 yn haflu 0. Felly, naill ai y yn haflu, neu yn y ffurf rhywbeth x, rhywbeth y, rhif yn haflu 0. So, 2 ffordd i ysgrifennu hafaliad llinell. Ar gyfer y 2 bwynt arall oedd gyda ni, y c a'r d, graddiant hwnna oedd minus 2 dros 3. Felly, os ni angen defnyddio'r pwynt c a'r graddiant, gallwn ni ddod o hyd i'r hafaliad llinell ar gyfer c d. Gan ddefnyddio'r pwynt c, felly y minus yr y penodol, 11, yn hafelu minus 2 dros 3, sef y graddiant, braced x minus yr x penodol, sef minus 2. A ysgrifennio ni'r pwynt arall, y pwynt d, fel yn pwynt penodol ni, gallwn ni gael y minus yr y penodol ar gyfer d, yn hafelu minus 2 treian x minus yr x penodol 4. A dyle'r 2 yma fod yn gallu cael ei ail drefnu i ddangos i chi bod ydych chi yn hafelu minus 2 dreian x, a mi naill ar 11 ar draws neu'r 7 ar draws, a byddwn ni'n cael 29 dros 3 ar gyfer y rhan c. Yn hafelu mx plus c yw'r dull na, yw'r ffurf na o osod hafaliad llinell, neu ni'n gallu llosi popeth gyda 3. Llosi popeth gyda 3 a dweud 2x plus 3y minus 29 wedyn yn haflu 0. Llosi popeth y 3 a gosod yr x gynta'r y a'r rhif wedyn. So 2 ffurf i ysgrifennu hafaliad llinell. Enghraifft, cyfesyr yna'r pwyntiau F a G yw y 2 yna yn ôl eu trefn. Cyfrifwch hyd y linell a wedyn darganfyddwch graddiant y llinell sy'n mynd trwy'r pwyntiau F a G. Felly, cofiwch hyd y llinell oedd defnyddio Pythagoras rhwng y 2. Gwahaniaeth yn x i sgwario, gwahaniaeth yn y di sgwario. Penderfynu pa un yw x1, y1 a x2, y2. Felly'r gwahaniaeth rhwng y 2x, felly minus 2 minus 4 wedi sgwario yn minus 6 di sgwario, a'r mae wedi gwneud o ffordd rong o gwmpas ond dim ots. Achos chi'n sgwario, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth pa un chi'n dechrau dy. Chi angen y gwahaniaeth, felly ni wedi dechrau gyda honna fel 2 yn yr te. Felly 14 tynnu 6 yw 8, 8 di sgwario yn 64, adio 36, a ni'n cael ail isradd 100 sy'n 10 uned. So mae'r pellter rhwng F a G yn 10 uned. Darganfod graddiant y linell sy'n mynd trwy'r pwyntiau. Nawr mae'n bwysig bod chi nawr yn defnyddio nhw yn ôl i trefn. Felly, y graddiant, felly defnyddio'r ail 6 tynnu'r 14 ac o dano yr ail 4 tynnu minus 2. Felly 6 tynnu 14 yn minus 8, 6 minus 2 yn 6. Felly minus, canslo fyna, minus 4 dros 3 yw'r graddiant. Felly amser chi'n gwneud Pythagoras, chi angen y gwahaniaeth rhwngddyn nhw, achos chi'n sgwario dros dim ots, pa un sy'n gynta, ond amser chi'n gwneud y graddiad, mae'n bwysig bod chi'n gwneud nhw gyda'i gilydd yn ôl i trefn. Rhan C yn hyn, darganfyddwch hafaliad y linell sydd sy'n mynd trwy canolbwynt F a G a sy'n perpendicular i'r linell FG, a mynegwch eich ateb yn y ffurf AX plus BE plus C yn haflu 0, lle mae A, B, C yn gyfanrifau. Felly, dyna'r 2 bwynt ydyn ni. F a G. Ni angen canolbwynt a ni angen llinell sy'n perpendicular. Felly, canolbwynt, os chi'n cofio, ni'n adael 2x, felly minus 2 a 4
yn rhoi plus 2 neu rannyd y 2 yn dod yn 1, a'r y 14 plus 6 yn dod yn 20 rannyd y 2 yn 10. Felly canolbwynt yw 10. Mae llinell yn mynd trwy'r canolbwynt a mae fe'n perpendicular i llinell FG. Felly mae angen graddiant yr graddiant sy'n perpendicular, ni wedi dod o hyd y graddiant yn y darn cyn ni, felly graddiant llinell sy'n perpendicular yw -1 dros graddiant yr un o'n i wedi gweithio mas, felly -1 dros -4 dros 3. Mae 2 minus yn cynslo a mae'r ffracsiwn ar y gwylod yn troi peniweirod, felly 3/4 yw graddiant M. Ni'n defnyddio'r canolbwynt, felly 1 a 10 yw'r x ar y penodol, felly minus 1 yn rhoi minus 10 yn haflu 3/4 yw'r graddiant yn awr, x minus 1. Ni'n gallu llosi dy'r 4 yna i gael gwared y ffracsiwn, achos ni angen yn y ffurf yma. Ni'n llosi dy 4, ni'n cael 4 minus 10, sy'n dod yn 4 minus 40 ar ochr chwith, a dim ond 3 llosi x minus 1 ar ochr 10, felly 3x minus 3. Casglu popeth un ochr a wneud yr x yn positif, felly mynd â popeth ochr un, ond gosod nhw'n yr ochr arall. Felly 3x, dwy'r 4 ar draws, bydd e'n minus 4 mynd ar plus 40 draw, bydd e'n plus, felly tynnu 3 yn plus 37 yn hafel i 0. Felly ail drefnu, gosod popeth mewn yr hafaliad ac ail drefnu i gael yn y ffurf sydd angen. Ymarfer, cwbl o gwestiynau i chi driol, dyma'r un gyntaf. Darllenau fe wedyn, fi moyn chi ddal y fideo fel bod chi'n gallu driol ato fe cyn bod yr atebion yn dod i fyny. Cyfesyr yna'r pwyntiau D ac E yw'r rhain yn ôl i trefn. Cyfrifwch hyd y linell, tanlinellwch y gyrau fel bod chi'n gwybod beth chi fod i wneud. A rhoi'ch ateb fel ffurf swrd yn ei ffurf simla. Wedyn darganfyddwch hafaliad y linell sy'n perpendicular, llinell o dan yna, ac sy'n mynd trwy canolbwynt y E. Mynegwch eich ateb yn y ffurf AX plus BE plus C yn hal i 0, lle mae A, B a C yn gyfanrifau. Felly daliwch y fideo achos mae'r atebion yn dod yn nawr. Dyna chi'r hyd y canolbwynt a graddiant sy'n perpendicular a wedyn ni yr hafaliad llinell. So gobeithio bod chi'n gallu cael yr atebion yna iddo mas. Ymarfer arall, cwestiwn, gewch chi ddarllen y tro yma, tanlinellwch y gyrau pwysig, fel bod chi'n gwybod beth chi fod i wneud, dyn nhw ddim i gyd rhywun peth, a daliwch y fideo fel achos mae'r ateb yn dod nawr. Dyna chi hyd graddiant, defnyddio 5-5 a dod o hyd i'r hafaliad. Ymarfer arall i chi, darllenwch chi fe a daliwch y fideo fel bod chi'n gallu ateb y cwestiwn achos mae'r atebion yn dod nawr. Dyn nhw ddim i gyd rhywun peth, felly bod nhw'n dechrau gyd rhywun peth, a mae rhifau'n wahanol a felly bod y pethau sy'n angen nhw chi'n wahanol hefyd. Cwestiwn 4, i chi gael trio, daliwch y fideo, darllenwch, dangos bod 2 linell yn paralel a dangoswch mai yw hafaliad y linell sy'n cynnwys A, B. A B, y 2 bwynt. Dyna'r atebion. Newch yn siŵr bod chi'n deall beth chi fod i wneud a bod chi'n deall yr atebion hefyd. A'r un ola am y tro yma, darganfyddwch yr hafaliad syth sy'n mynd trwy'r pwynt a sy'n paralel i'r hafaliad yna. Felly meddylwch beth sy'n eisiau chi wneud, daliwch y fideo a mae'r atebion yn dod nawr.
Mae eisiau dod o hyd i graddiant y linell yma, achos mae fe'n parel i'r linell chi angen. Felly ail drefnu fe yn hawlu mx plus c. Felly darllenwch hwn a gobeithio bod chi'n cael yr atebion. Y darn ola nawr, y cyflwyniad ola yn yr cyflwyniad yma, darganfod croes doriad llinell gyda cromlin cwadratig gan ddefnyddio hafaliadau cydamserol. Nawr, hafaliadau cydamserol chi wedi defnyddio o'r blaen yw dau linell yn croesi a nhw'n croesi mewn un lle. Felly os oes ydych chi cromlin cwadratig a llinell syth, maen nhw'n gallu cael tri math o ddatrysiad. Naill ai, maen nhw'n torri mewn dau fan, dau bar o atebion gwahanol, yma ac yma, yn croesdori mewn dau le. Mae llinell a'r gromlin yn croesdori mewn dau bwynt ar wahanol. Neu, maen nhw'n jyst cyffwrdd ar llinell a'r gromlin. Felly mae'r llinell a'r gromlin yn gyffwrdd mewn un par o atebion. Y llinell yn dangiad i'r gromlin yn y pwynt yna. Neu os yw'r llinell lawr yma, a mae'r gromlin i fyny, dyn nhw ddim yn croesi o gwbl. Dy'r llinell a'r gromlin ddim yn croesi a byddwn ni'n methu a datrys yr hafaliadau. A fel arfer, y ddau sefyllfa uchod byddwn ni'n defnyddio. A byddwn ni'n defnyddio beth maen nhw'n galw'n gwachanolyn, y discriminant, i weld beth sy'n digwydd. Ymsybych chi'n neud lefel A. Ond, ni'n mynd ddatrys yr hafaliadau cydamserol yma. Ni'n defnyddio dull amnewid gan gynnwys ffactorio neu defnyddio'r fformwla cwadratig. Felly, byddwn ni hafaliad cwadratig ar gyfer y gromlin a hafaliad llinell a byddwn ni yn defnyddio amnewid i ddatrys y ddau yma. Felly, enghraifft cyntaf, darganfyddwch cyfesurennau'r pwyntiau'r croesdoriad y gromlin a'r linell syth yma. Felly mae fe'n un positif a mae'r linell syth yn y ffurf yma. Felly, ni'n mi alw'r hafaliadau'n A a B, chi alw'n 1 a 2 os chi angen, A a B, a ni'n mynd i ail drefnu hafaliad B, chws yn dechrau yr un rwydd, yr un sydd ddim sgwar yn fe. Felly, dechrau dy hafaliad B, a ail drefnu hafaliad B i wneud y testyn yn Y. Felly, mae Y yn haflu 4 minus x wedyn. Am newid hwn i fewn i hafaliad A, felly yn lle'r Y yma, ni'n mynd i ddod i 4 minus x. Felly mae 4 minus x yn haflu x sgwar minus 7x plus 12. Wedyn ail drefnu i fod yn haflu 0, fel bod yn edrych fel hafaliad cwadratig newydd nawr yn haflu 0. A gallwn ni wneud ffactorio neu defnyddio'r fformwla. Felly mae x sgward yn ni, mae minus x yn mynd ar draws yn plus, felly mae minus 6x yn ni, 4 yn mynd ar draws yn minus, felly plus 8 yn ni ar ôl. Felly x sgwar minus 6x plus 8. Felly chi'n meddwl gynta, a dyw hwn yn ffactorio. Fi'n gwybod mae'ch cyfrifiannau chi'n gallu datrys rein, ond falle bydde ar papur le mae angen i chi ddim defnyddio cyfrifiannau. Felly chi'n meddwl gynta dyw hwn ffactorio, ac oeddi mae yn ffactorau 6 sy'n ydo i roi minus 6. Ffactorau 8 sy'n ydo i roi minus 6. Felly minus 2, lle os i minus 4, yn plus 8, a minus 2, ydio minus 4, a minus 6. Felly x yn haflu 2, neu x yn haflu 4. Felly cofiwch nawr, chi wedi dod o hyd i x, fi'n gwybod mae 2 gyda ni, felly mae'n croesi mewn 2 le, felly mae angen yr y yna ni hefyd nawr. Felly ni'n amnewid nôl i'r y ni wedi aildrefnu, i'r b ni wedi aildrefnu, fel bod ni'n gallu dod o hyd i'r y yn rwydd. Felly x yn 2, a ni'n cael y yn hawlu 4 minus 2, 4 minus x,
sy'n rhoi 2, felly 1 yn pwyntiau croesdori ni yw 2, 2. A wedyn rhoi x yn 4 mewn i'r hafaliad ar gyfer b, a ni'n cael yn haflu 4 minus 4 sy'n 0, felly 4, 0 yw'r ail bwynt. Felly pwyntiau croesdori yw 2, 2 a 4, 0. 2 bwynt ar wahanol. Enghraifft arall, cyfesurynau y pwyntiau croesdoriad y gromlen a'r llinell syth yma, a defnyddiwch dull algebraidd a rhowch eich ateb i 2 le degol. Ond hwnna'n pwynt sy'n mynd i weithio chi yw dwi ddim yn mynd i ffactorio, felly bydd angen i ni ddefnyddio fformula. Felly, gyntaf gyd yn galw nhw'n a y b, neu 1 a 2. Am newid hafaliad b i fewn i hafaliad y, does dim angen ail drefnu dim fan hyn, achos mae yn hafelu ac mae yn hafelu. Felly ni'n gallu am newid yn syth. Mae yn hafelu 2x plus 1 a mae yn hafelu x gwar plus 6x minus 5. Felly ni'n gallu rhoi 2x plus 1 yn hafelu x gwar plus 6x plus 5. Gan fod by yn testyn hafaliad by yn barod. Felly ail drefnu hwn i fod yn hafelu 0. Felly x gwar, dyn nhw'n draw plus 4x minus 6 wedyn ni yn hafelu 0. A dyn nhw'n ffactorio? Wel, cliw oedd bod angen atebion dailedegol. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio'r fformula. Chi ddim yn cael hwn wedi rhoi chi rhagor. Felly mae angen i chi ddysgu hwn. Felly, dyna'ch fformula chi. Yn a ni oedd 1, yn b ni oedd 4, yn c ni yw minus 6. Felly, minus b, minus 4, plus neu minus, b di sgwario, minus 4 a mae minus arall dyn ni. Felly, mae hwnna'n mynd yn plus 6 llios i 4, a ydio hwnna i 16, a ni'n cael y 2 datrysiad 1.16 neu minus 5.16 fel y 2 ateb ar gyfer x. Cofiwch mae angen yn ni hefyd. Felly am newid y gwerthoedd x y fewn i hafaliad b, yr un oedd dyn ni yw'r wreiddiol, achos oedd dim angen ail newid mae'n digon haws. Felly x yn haflu 1.16 yn rhoi 2 lliosi 1.16 plus 1 yn rhoi yn haflu 3.32. Felly pwynt ni x ag cynta yw 1.16 a 3.32. Ar gyfer yr x negatif, gosod e mewn i'r hafaliad gyntaf, felly 2 lliosir x plus 1, a maen nhw'n rhoi ni bod yn haflu minus 9.32, felly'n ail pwynt ni yw minus 5.16 a minus 9.32. Felly dyna'r 2 bwynt i ni'n croesdori, 2 bwynt ar wahân i'w gilydd yw'r pwyntiau croesdori. Ymarfer i chi, darganfyddwch cyfesurynau pwyntiau croesdoriad y gromlen yma a'r linell syth yma. Mae angen chi ddal y fideo nawr, chi dria rein allan. Mae x yn hafelu yma, a mae x plus yn hafelu yma i 10 fyna. Felly bydd angen ail drefnu hwn ar gyfer amnewid un mewn i'r llall. Dyna chi'r atebion. Gobeithio chi wedi gallu cael rhywun a weithio mas. Dyllenwch nhw a triawch deall beth sy'n digwydd. Ailin, yr un peth, mae yn hafelu tro yma, a mae angen yr atebion i dailedegol, felly bydd angen defnyddio'r fformula. Felly daliwch y fideo, achos mae'r atebion yn dod nawr. A dyna chi y 2 bwynt croesdori yn y cwestiwn yma. A dyna ddiwedd y cyflwyniad a geometreg cyfesurynol.